Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Mlam ni tê pă dŏ nao kai. Ploh nao kăn kha lĕ tap năn nă, kitab kông tê pă năn nă, Mutammimah Al-Ajurrumiyah, lĕ hô yua tŏ dalam Facebook lĕ năn nă, hŏ. Čĭt ngŏ lĕng năn nă, ñu tơbiă mia kitab nă, čĭt ngŏ pah Facebook lĕ Abdul Halim, ploh čĭt ngŏ lĕng năn nă, ñu tơbiă mia. Sebab mơnơ̆ng hŏng hơtian tơm tŏ su lĕ kitab năn tŏ mah lai. Jing lĕ yua tŏ klabang yua tŏ dalam Facebook lĕ năn nă, hŏ, ñu lĕ khen čĭt ngŏ lĕng năn, tap ñu đô ma yua. Tơ khen mơ̆ photo kơ hô, khen pă tui telephone kơ hô. Hŏ, tơ photo năn ñu sơnăng, lebih lĕ či yua sreh, lebih lĕ či yua gă, lebih lĕ či yua ta'liq, ñu sơnăng năn nă. Hŏ, jing mlam ni tê pă bab Mujmalul Mu'rabat As-Sabiqah. Maknanya mia ijmal mơ̆ng bab mu'rabat kông tuh mia bloh. Năn nă. Jing bab kông tuh mia bloh, bab mu'rabat tê pă hăng tafsil yua, pă hăng lăm et yua, jing mlam ni tê pă ijmali năn nă. Faslun, jami'u ma taqaddam minal mu'rabat qisman. Nah, maknanya, qismun yu'rab bil harakat wa qismun yu'rab bil huruf. Maknanya tŏng pih hơkĭ kông tuh mia bloh tŏ dalam bab mu'rabat ma ñu mta dua. Sangkhep ñu pĭ ni năn nă. Ti sa qismun yu'rab bil harakat. Ha sa qism ñu ngăn i'rab hăng harakat. Hơkĭ qism harakat maksud pĭ ni năn yua ad-dhammah, al-fathah, al-kasrah, as-sukun. Qismun yu'rab bil harakat pĭ ni, bil harakat pĭ ni. Tơgă lĕ maksud bil harakat pĭ ni. Bil harakat, qismun ad-dhammah wal fathah, wal kasrah, was sukun. Hŏ, jing maksud bil harakat pĭ ni, ad-dhammah wal fathah wal kasrah was sukun. Nah, kơ yua lĕ sukun năn nă, ñu yua lĕ hazaf harakah. Ploh nao wa qismun yu'rab bil huruf. Qismun yu'rab bil huruf, hơkĭ maksud yu'rab bil huruf pĭ ni. Misalnya alif, al-alif, wal alif, alif, waw, ya, alif, wal waw, wal ya, wan nun. Nah, jing mu'rabat ni mta dua, ha sa bahkin, ha sa qism yu'rab, i'rab bil harakat. Dhammah, fathah, kasrah, sukun. Ploh nao qismun yu'rab bil huruf, al-alif, wal waw, wal ya, wan nun. Nah, ni thâo păng yua i'rab bil harakat, utihot lĕ ja'a Zaidun, dhammah, ra'aitu Zaidan, fathah, nazartu ila Zaidin, kasrah, sukun, lam yadhhab. Ha, sukun. Ploh nao bil huruf, yua kơ tơlĕ ja'a al-musliman, okey, alif. Ja'a muslimun. Ha. Ra'aitu al-muslimin, nun, yua kơ yaf'alan, taf'alan, yaf'alun, taf'alun, taf'alin. Yani marfu' bi subutin nun ya năn. Niyabah anid dhammah li'annahu minal af'al al-khamsah. Taib. Jing al-mu'rabat bil harakat. Fallazi yu'rab bil harakat arba'ah anwa'. Fallazi yu'rab bil harakat arba'atu anwa'. Al-ismul mufrad. Ti sa al-ismul mufrad yua kơ utihot lĕ rajulun ataupun Zaidun rajulun ni. Ja'a rajulun ni, ja'a rajulun bil harakat, okey. Yua lĕ tŏ pih wang lĕ čĕ pih wang, lĕ pih mla čĕ pih mla. Ra'aitu rajulan. Yua lĕ ra'aitu rajulan. Nazartu ila rajulin. Ôkê. Jing al-ismul mufrad. Jing i'rab bil harakat. Ti sa, ti dua, jam'ut taksir. I'rab bil harakat kai. Mislu jaa rijalun. Ni. Rijalun. Yua lĕ ra'aitu rijalan. Nazartu ila rijalin. Ni senang mungkin tui bai abang ke. Jam'ut taksir ni. Wa jam'ul muannas salim, i'rab bil harakat kai. Yua ka ja'at, ja'at al-muslimatu, ni bil harakah. Ôkê. Ja'at al-muslimatu. Ploh nao, ra'aitu al-muslimati, nazartu ila al-muslimati bil harakah. Wal fi'lul mudhari', ti sa, ti dua, ti klâo, ti pă, wal fi'lul mudhari' allazi lam yattasil bi akhirihi syai'. Yua ka ki mislu yadhhabu ni. Yadhhabu Zaidun ni, yadhhabu mơ̆. Boh i'rab bil harakat ni. I'rab bil harakat ni, yadhhabu. Yua lĕ lan mai, lan yadhhaba, săm khăn bi jung ñu i'rab bil harakat. Samơ̆ ta pih wang, yua lĕ pih pă, yua lĕ lan yadhhaba, ni i'rab bil harakat. Sa kĕ sukun. Kơ yua lĕ sukun ni, hazaf harakah yua năng. Tapi yua lĕ čĕ dua năng kâo kai. Yadhhabu, lan yadhhaba. Ôkê. Lĕ yua mlŭk čơbui kơ khan ai. Ôkê. Jing mu'rabat ploh yua. Wa kulluha ni. Wa kulluha turfa' bid dhammah. Čĕ tuan nasid ka untuk ke. Ôkê ni. Wa kulluha ni, kulluha ni isim mufrad, jam'ut taksir, jam'ul muannas salim, wal fi'lul mudhari' allazi lam yattasil bi akhirihi syai', wa kulluha nan turfa' bid dhammah, ôkê, turfa' bid dhammah, wa tunsab bil fathah, wa tukhfad bil kasrah. Tŏng pih nana turfa' bid dhammah, wa tunsab bil fathah, wa tukhfad bil kasrah, wa tujzam bis sukun. Ôkê. Yua lĕ gak mơ̆ng kơ ni yua ni. Kulluha tŏng pih mơ̆ng kơ ni, lam hasa kơ lĕ gak pơlop, lam yazhab Zaidun ni. Nah, kulluha na turfa' ni, turfa' bid dhammah, jaa Zaidun, ra'aitu Zaidan, nazartu ila Zaidin, jaa rijalun, ra'aitu rijalan, nazartu ila rijalin, ja'at al-muslimatu, ra'aitu al-muslimati, nazartu ila muslimati, yadhhabu, lan yadhhaba, lam yadhhab, kulluha ni. Ôkê, turfa' bid dhammah, ôkê. Jaa rajulun. Wa tunsab bil fathah, ra'aitu rajulan. Wa tukhfad bil kasrah, nazartu ila rajulin. Wa tujzam bis sukun, lam yazhab. Baik. Wa kharaja an zalik salasa asya. Ni tŏng pih ni tui bai tŏ lăm matan Al-Ajurumiyah hŏ tŏng pih ni. Năn lĕ bai tap, yua lĕ čơbaih matan Ajurumiyah ti mơ̆ng ni senang ni. Senang jĭ hăm tơh tap ni. Ƀôh lĕ ulama tŏ khan tui lĕ. Tui bai ha boh tap, ha 10 ƀăng, sem jeng bai ha 10 boh tap. Bai boh tap lĕ čơbaih mơ̆ sem jeng ha 10 boh tap. Yua lĕ matan Al-Ajurumiyah čơbaih hai đom čơbaih mơ̆ng tơmơ̆ tap ni senang ni, mơ̆ng gĭ thâo bi ni. Mơ̆ng gĭ thâo bi sĭt tŏ lăm matan Al-Ajurumiyah ni. Yua lĕ tui bai pih ni, bai gĭ thâo ni čơbaih, čơmơ̆ tap ni klâo, kơnơ̆ng tu nă kơ. Ñu tu nă kơ. Jing wa kharaja an zalik salasa asya. An zalik al-aslu kơ ni năn. Al-aslu na turfa' bid dhammah, kơ ni ƀôh. Al-aslu at-turfa' bid dhammah, wa tunsab bil fathah, wa tukhfad bil kasrah, wa tujzam bis sukun. Wa kharaja an zalik salasa asya. Ñu čŏng kaidah asal gang. Asal gang turfa' na bid dhammah yơh. Tunsab bil fathah, tukhfad bil kasrah, tujzam bis sukun. Tapi ni, ñu tơbiă klâo bab. Ti sa al-ismul lazi la yansarif ni. Mufradan kana au jam'a taksir, fa innahu yukhfad bil fathah. Tơm kơ ni lĕ yukhfad bil kasrah. Kaidah asal kơ ni lĕ yukhfad bil kasrah. Ma lam yudaf, sel wi, jam'u taksir kơ ni, isim mamnu' minas saraf năn, ñu hŏ mudaf ôh, ataupun ñu hŏ idafat ôh, atau ñu alif lam hŏ tơmơ̆ ti ngŏ ñu ôh. Tơ hŏ lĕ ti sa ismul lazi la yansharif mufradan kana au jam'an. Mufradan, ism la yansharif mufradan yua kơ Ahmad ni ni. Ti lĕ utaha lĕ, ti lĕ nazartu. Nazartu ila Ahmada, begini. Ñu kơ idah ñu nă, yua kơ ni, yua pimla, ti mơ̆ kơ. Al ismul lazi la yansharif, biă kơ idah yua ni. Mufradan kana, mufradan. Nazartu ila Ahmada. Jadi i'rab Ahmad majrur bi ila wa alamat jarrihi. Oke, fathah. Oh, zahirah, oh, niyabah. Niyabah anil kasrah ni. Ha, niyabah anil kasrah ni. Ha, niyabah anil kasrah. Ƀu ñu biă kơ idah kơ. Ha, ñu ni majrur. Wa alamat jarrihi năn kasrah yơh. Tapi ñu ni jarrihi fathah ƀu. Ñu biă kơ idah asal kơ. Oke. Au jam'a taksir. Yua kơ masajid, utaha masajid. Lĕ, ha. Yua lĕ ti lĕ marartu bi masajida, ƀu ni ni. Bi masajida ni ni. Oke, jam'u taksir ni ni. Jadi i'rab majrur, masajid majrur bi ba. Wa alamat jarrihi fathah. Anil kasrah. Ha, li'annahu mamnu' min as-sarf kơ hŏ. Ha, ism la yansharif yua kơ mơ̆n ha sa jĕ đa fi'il sa đa ism mơ̆n. Ƀu ñu biă kơ idah kơ. Ma lam yudaf, tapi mta dua syarat, mta dua lĕ khăn. Ni ni khen lĕ jar bên cạnh phần fathah ni. Dua syarat, ma lam yudaf, hasil wi ñu idafat ôh. Ñu idafat ha tai mơ̆ng ñu ôh. Ataupun alif lam hŏ tơmâo ti ngŏ ñu ôh. Yua lĕ alif lam tơmâo ôh, utaha lĕ ti lĕ nazartu, ni nazartu ila Ahmadikum ni ni, Ahmadi ƀu yua ni. Kơ yua kalimah Ahmad ñu idafah nă pă, domir kum ni ni. Ƀu ni ma lam yudaf ni. Pơ̆ng thêm eh? Au tadkhulu alaihi al, yua lĕ ñu idafat ôh ataupun lah alif lam tơmâo, utaha masjid. Ha, marartu, utaha lĕ marartu. Marartu bil ni, bil masajidi ƀu ƀuh kơ. Ni ni ƀuh masajidi ƀu kơ. Mơ̆ alif lam ataupun idafat. Utaha lĕ nazartu ila masajid. Ha, masajidikum, utaha nazartu ila masajidikum. Oke. Idafat ôh năn. Ni atau marartu bi masajidikum ni ni, masajidikum ni ni, masajidikum ni, ƀuh kơ, ƀuh pimla, ƀuh kơ, ƀuh idafat, oke. Jing mamnu' min as-sarf ni, ha bi lei idafat, ataupun alif lam tơmâo ti ngŏ ñu pih mamnu' min as-sarf yơh, kơ lei năn ni. Oke. Ti dua, biă mơ̆ng bab kaidah asal. Wa jam'ul muannas salim. Wa ma humila alaihi, haki mala, ma humila alaihi, ti pai kơ hlâo năn. Wa ma ulhiqa bihi. Ni yua mulhaq năn. Ha. Wa ma humila alaihi, ai wa ma ulhiqa alaihi. Wa ma ulhiqa bihi. Ai wa ma, hơi ni seh, kăp ni seh, wa ma ulhiqa, ni. Wa ma ulhiqa bihi. Wa ma humila alaihi, wa ma ulhiqa bihi. Kông ti iu lĕ mulhaq. Mulhaq bi jama', bi muannas salim. Ni, mulhaq ni. Mulhaq. Ni. Wa jam'ul muannas salim wa ma humila alaihi. Fa innahu yunsab bil kasrah. Kaidah asal ti bai mơ̆ng ni yunsab bil fathah ôh. Tapi ñu ni, jama' muannas salim ni yunsab bil kasrah wơ̆. Ha, yua kơ kơ, yua kơ ti lĕ ra'aitu. Nah, ra'aitu, fi'il wa fa'il, ra'aitu al muslimati. Ni, al muslimati, oke. I'rab lĕ al muslimati maf'ulun bihi mansub. Wa alamat kơ nasbihi al-kasrah. Kasrah. Ha. Ya, hapang gak ni, maf'ul bihi mansub. Wa alamat nasbihi kasrah. Niyabah anil fathah. Wa ni yunsab bil kasrah. Li'annahu jama' muannas salim. Wala Allahul ladzi khalaqas samawati. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda. Oke, tapi bini khalaqas samawati kơ yua ñu kơ ñu jama' muannas salim ni. Ha, mulhaq maf'ul bihi mansub wa alamat nasbihi kasrah niyabah anil fathah li'annahu jama' muannas salim. Wa ma humila alaihi, ki mulhaq bi jama' muannas salim, mulhaq bi jam'i al muannas salim ni. Ki, jawab ki, tiba ki telâo na. Ha? Ki ni. Klâo kalimah ni. Aulad. Aulad. Aulad, Arafat. Arafat, azdiat. Azdiat. Aulad ni. Ra'aitu, utawa hale. Ra'aitu. Ni. Ra'aitu ulati ni, ni, ulati. Ñu yau ta mơ̆n ta YouTube ya, pă jing ulati al-ahmal. Oke, ya le i'rab ya, ni maf'ul bihi mansub wa alamat nasbihi al-kasrah niyabah anil fathah. Li'annahu bi jama' muannas salim. Oke, maf'ul bihi mansub wa alamat nasbihi al-kasrah niyabah anil fathah li'annahu mulhaq bi jam'i al muannas salim. Oke. Ti klâo ni. Klâo bab ni ya. Wal fi'lul mudhari' al mu'tallu al akhir. Fa innahu yujzam bi hazfi akhirih. Drei kaidah asal drei anăn yujzam bi ki. Kaidah asal yujzam bi ki. Bi sukun. Tapi ñu ni ƀu yujzam bi hazfi akhirih. Ƀu ñu biă kaidah asal ke. Oke. Wa taqaddamat amsilah ala dzalik. Tŏng bi amsilah ni. Kông hô tôh bi. Yua ti ngă utawa lam yad'u. Oke. Lam yakhsa ni, lam yakhsa. Lam yakhsa. Lam yad'u. Oke, lam yarmi. Oh, ni, ni. Oke. Ha, ta iya ni, ni. Ni, ni. Wal fi'lul mudhari' al mu'tallul akhir fa innahu yujzam bi hazfi akhirih. Ya le i'rab lam yakhsa fi'lul mudhari' majzum bi lam wa alamat jazmihi Hasfu akhirih. Hasfu harfi illah wa huwa alif niyabah an ki? Niyabah anis sukun. Li'an, lu dunan hau ya. Ha, lam. Oke. Ni bang kan. Ha, sukun ni nan kaidah asal ha. Či tŏ nu bi khan yau na. Oh, či khan tai kaidah habis le kaidah asal ya le fi'il mudhari' sahih akhir ya le lam yadhhab ni ni. Oke, fi'lun mudhari' majzum bi lam. Wa alamat jazmihi as-sukun. Tapi ñu čŏng či ni, oke? Tŏng ñu čŏng kơ či klâo ni ni. Oke, lam yakhsa fi'lun mudhari' majzum bi lam. Wa alamat jazmihi hasfu ni. Hasfu harfi illah wa huwal alif. Oke. Tuan ni yau kap nan. Fi'il mudhari' majzum bi lam. Wa alamat jazmihi hasfu harfi illah wa huwa waw. Ni fi'il mudhari' majzum bi lam. Jazmihi hasfu harfi illah wa huwal ya. Oke. Ni tŏng bi tŏ matan Al-Ajurumiyah kơ sana, oke. Oh, ya, fal, hakai ki đam ya matan Ajurumiyah. Oke. Nan mu'rabat bil harakat loh ya. Oke, mu'rabat bil harakat. Bil harakat kini dhammah, fathah, kasrah, sukun. Nah, maksud mu'rabat bil harakat an pă nah. Ad-dhammah, al-fathah, al-kasrah, as-sukun. Ni al-mu'rabat bil huruf, ti khan le alif, waw, ya, nun. Khan kơ ni ni. Wallazi yu'rab bil huruf arba'ah anwa'. Al-musanna wa ma humila alaihi tisa. I'rab bil huruf tisa ki musanna. Musanna. Oke. Yau kơ ki i'rab, yau utaha. Jaa, jaa al-musliman. Wah, ni, ni, ni. Oke. Oke. Bo i'rab bil huruf ni, alif ni. Ha, alif ni. Ki ka wa ma humila alaihi, wallazi yu'rab bil huruf arba'ah al-musanna. Alif ni. Jaa al-musliman, al-musliman fa'ilun marfu'un wa alamat raf'ihi al-alif. Okey, ka niyabah anit dhammah. Li'annahu musanna. Čang tăn bap ñu ka. Đom yua Fatihah mơ̆ng jing ôh, đom. Čang či thâo tơkuh gah nao, thâo bloh nao či lĕ. Ha, ki i'rab musliman, fa'il kơnăp yơh. Kơ yua či thâo gol bloh yơh. Tơbi čăm gơp, gơp. Ƀôh nưng nơ sai ba ñu i'rab bih ôh nao. Hai bên đa i'rab bih lĕ jing ôh. Yơh lĕ su lĕ musliman jing, jing fa'il. Yơh đa i'rab bih, yơh kơ tơlơi fa'ilun marfu'un wa alamat raf'ihi al alif niyabah anit dhammah li'annahu musanna. Mơ̆ i'rab bih ka čăm gơp, gơp nao. Musanna wa ma humila alaihi. Haki wa ma mulhaq, wa ma humila alaihi, tơgă bloh yơh wa ma ulhiqa bihi. Mulhaq bi musanna dôm kalimah, pă kalimah mơ̆n. Pă. Jamak muannas salim, mulhaq bi jamak muannas salim nao, nao, pă, klâo kalimah. Klâo kalimah, haki ulat, arafat, azriat. Bloh nao mulhaq bi musanna nao pă kalimah. Isnan, isnatan, kila, kilta. Yơh, okey. Thâo ba, tơt bloh nao, nao. Okey. Yua kơ tơdah kơ ni mulhaq bi ñu jơlah kơ, utahara, jaa. Ni, jaa. Jaa. Ni, jaa kilahuma. Utahara, jaa kilahuma. Kilahuma, ni, ni. Jaa kilahuma. Wa kiltahuma. Ni, kiltahuma. Ni, kan yơh pi ni yơh. Ni. Ni, i'rab musanna thâo yơh, mulhaq yơh ni. Mulhaq yơh ni. Jaa kilahuma. Kilahuma. Fa'ilun marfu'un wa alamat raf'ihi alif. Niyabah. Niyabah anit dhammah. Li'annahu mulhaq bi musanna. Atau či lĕ jaa isnan, okey. Jaa isnan, wa isnatan ini, jaa isnan wasnatan ni. Wasnatan ini. I'rab jaa isnan fa'ilun marfu'un wa alamat raf'ihi. I'rab ñu bih nao, marfu' bil alif yơh. Alif. Kơ niyabah. Mumtaz. Okey. Isnan fa'ilun marfu'un wa alamat raf'ihi alif niyabah anit dhammah li'annahu mulhaq bil musanna. Okey. Nao ha bap, dôm bap mơ̆n, tơki bap mơ̆n, đơ lai mơ̆n. Bloh fal ha bap bloh nao. Đom, đom, bloh ñu mai yua gao ni, bloh ñu mai ni yua gao. Pă ni, pă ni, bih yơh. Isnan, isnan, isnatan, kila, kilta. Mulhaq bi musanna pă ni yơh. Okey, i'rab musanna wa ma ulhiqa bihi. Okey. I'rab. Okey. Hah? Wal asma'u sittah, al-i'rab bil huruf kan ni, okey. Mlong, mlong. Okey, pă. Ni. Wa ma humila, wa jam'ul muzakkaris salim. Ti dua, ti sa yơh nao, ti dua, jamak muzakkar salim. Ti dua, jamak muzakkar salim. Ni, jamak al-muzakkar as-salim. Okey. Yua i'rab bil huruf ni. I'rab bil huruf kơ jamak muzakkar salim. Waw hŏng ya kơ. Yua lĕ rufu' waw. Utahara yua lĕ jaa al-muslimun ni. I'rab ni sa yơh. Al-muslimun fa'ilun marfu'un. Wa alamatu raf'ihi waw niyabah anid dhammah li'annahu muzakkar salim. Jamak muzakkar salim. Mumtaz, okey. Abang kan? Mumtaz. Ra'aitu, okey, al-muslimina. Marartu ataupun nazartu ila al-muslimina. Okey. Okey, ni kenalan lah. Thâo či i'rab hơi, pai ni sai kăt thâo ba kăt hăt i'rab. Al-muslimun fa'ilun marfu'un wa alamat raf'ihi al-waw. Niyabah anid dhammah li'annahu jamak al-muzakkar salim. Ra'aitu al-muslimin maf'ulun bihi mansub wa alamat nasbihi al-ya. Niyabah anil fathah Li'annahu jama' al-muzakkar salim. Nazartu ilal muslimina. Muslimin majrur bi ila wa alamat jarrihi al-ya, niyabah anil kasrah, li'annahu jama' al-muzakkar salim, ti tua. Wa ma humila alaiha, wa ma humila alaihi. Lô lĕ ni, wa ma humila alaihi năn. Yau ke misal wa ma humila alaihi. Mulhaq. Yau lĕ ni, yau mulhaq bi jama', mulhaq bi jama' muzakkar salim. Ha, ke nư. Ha, tina asma sittah măn mulhaq bi jama'. Ha, ke. Kan, oh. Muzakkar salim ti ba ya kon, nư mơ̆ng ñu nư. Ha, ke nư. Mulhaq nă. Kan, oh, năn muannas salim jama'. Isrun, salasun, ti ba ya tơlâo nă. Arbaun, khamsun, oke. Bagi ya kan lĕ tu, lĕ jaa, jaa isrun, masalan jaa isrun minat tullab. Oh, dah ni. Ni i'rab ni ya saya, isrun i'rab ni apa? Isrun. Fa'il. Fa'il. Marfu'. Marfu', marfu' wa alamat. Marfu' wa alamatu raf'ihi waw. Li'annahu niyabah, niyabah. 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 Niyabah dhammah. Li'annahu mulhaq bi jam' mudzakkar salim. Oke. An isrun mubtada. Ô, lĕ đom, đom yơh fathah mơ̆ yơh năn. Ba yơh, ô, tu. Oke, insyaallah, jĕ ba, dăng tăp tăp i đom yơh. Dăng tăp tăp i đom yơh. Ba gai gai. Isrun fa'ilun marfu'un wa alamat raf'ihi al-waw niyabah anid dhammah li'annahu mulhaq bi jama' al-muzakkar salim. Oke. Ti dua, ti klâo, wal asma'us sittah, i'rab bil ke gai, bil huruf gai. Asma' sittah, cecek misal mơnam lăm tap ni hui, yau ke, jaa abuka. Oke, ra'aitu abaka. Nazartu ila abika. Jeng ni i'rab ni. Abuka, abu fa'ilun marfu'un wa alamat raf'ihi al-waw niyabah anid dhammah li'annahu minal asma' as-sittah. Ra'aitu abaka, abaka mansub wa alamat nasbihi al-alif niyabah anil fathah li'annahu minal asma' as-sittah. Abika, abi majrur bi ila, majrur bi ila wa alamat jarrihi ya. Niyabah anil kasrah. Oke, abika majrur bi ila wa alamat jarrihi al-ya niyabah anil kasrah li'annahu minal asma' as-sittah. Wal amsilatul khamsah. Oh, wal amsilatul khamsah. Ti klâo, ti pă, ti pă in. Amsilah khamsah mislu ke? Mislu yaf'alan. Yaf'alan. Taf'alan. Yaf'alun. Taf'alun. Taf'alin ini. Ñu i'rab bahasa mơ̆n. Lĕ ka fi'il ke kơ dah ñu mai ñu lĕ ti ngŏ lơmơ wazan ni i'rab yau kâo. Yazhaban. Tazhaban, ô, tah. Ni. Yaf'alun, yaf'alun, yazhabun, tazhabun, tazhabin. Lĕ ka fi'il ke kơ dah ñu mai lĕ ti ngŏ lơmơ wazan ni. Mă i'rab ñu yau kâo ni yơh. Ha, jĕ i'rab sa yơh. Tŏng pi ni i'rab ñu ni. I'rab yau kâo mơ̆n kaidah ñu năn. Ô, tah, i'rab yaf'alun, ô, tah, yazhabun. Ha, yazhaban, i'rab lai bơ. Fi'il mudhari', ha. Fi'il mudhari' marfu' bin nun. Marfu'. Marfu'. Li tajarrudihi, ha. Li tajarrudihi. Minan nasib. Minan nasib. Wal jazim. Jazim. Wa alamat raf'ihi. Raf'ihi an subutun nun. Li'annahu minal asma'i. Ka, oh, niyabah, niyabah. Niyabah. Tê tơpă bab niyabah ni. Niyabah ni dhammah. Ha. Li'annahu minal af'alil khamsah. Ha, oke, oke, mumtaz, mumtaz. Oke, yazhaban fi'lun mudhari', tŏng pi ni yaf'alan, taf'alan, yaf'alun, taf'alun, taf'alin, tŏng pi ni i'rab yau kâo. Fi'lun mudhari', marfu'. litajarrudihi minan nasib wal jazim wa alamat raf'ihi subutun nun. Niyabah anid dhammah li'annahu minal af'al al khamsah. Oke. Empat ini. Oke, hukum ñu nè. Hukum i'rab musanna wa ma ulhiqa bihi. I'rab al musanna wa ma ulhiqa bihi. Jadi lah, len mjai ka. Nah, hapi nè ia hukum lăm bab fiqh, mơ. Ahkam syar'iyyah lăm mơ. Kê năn wajib, sunnah, mubah, haram, makruh. Mơ bah kê. Hapi lah kê hukum masalah ni, semyang piti ni, oh, hukum sunat. Bah kê. Tapi hapi lah bab nahu, ia hukum, haki hukum ñu, rufu. Haki hukum ñu nasab, haki hukum ñu jar. Ha. Jadi haki hukum ñu, oh, rufu ngă alif, atau mau ni bah kê. I'rab hukum ñu ni ni. Boh ni haki lah hukum musanna, fa ammal musanna fa yurfa bil alif wa yunsab wa yujarru bil ya al maftuh ma qablaha al maksur ma ba'daha. Hukum ñu ni. Boh lah hukum, haki hukum musanna, fa yurfa bil alif wa yunsab wa yujar bil ya al maftuh ma qablaha al maksur ma ba'daha. Oke, yurfa bil alif, yau ka kê tơlơi. Yau ka yurfa bil alif, misal, jaa, jaa al musliman. Yurfa bil alif. Wa yunsab, ra'aitu, misal kông kông ñu gak mơkăn ni senang păng mis. Ra'aitu al muslimaini. Jaa, makna hu matal ya, hu tŏ gang thâo pai ka khen thâo makna. Hu matal ya dua gang muslim. Ra'aitu al muslimaini. Ha, kâo ƀuh dua gang muslim. Nazartu al muslimaini. Ni, oke. Ni kông laĭ fa yurfa bil alif ni, jaa al musliman ni. Wa yunsab wa yujar bil ya ni, ni ya ni. Ra'aitu yunsab bil ya, wa yujar bil ya ni. Pô nao al maftuh ma qablaha, tơlâo mơ̆ng qablaha ni ya, tơlâo mơ̆ng ya ni pih mơngŏ. Pô nao al maksur ba'daha, hơdai mơ̆ng ya anăn pih mla. Oke. Muslimaini, tơlâo mơ̆ng ya pih mơngŏ, al maftuh ma qablaha, pô nao al maksur ma ba'daha. Makna ñu tơlâo mơ̆ng ya anăn čĕ pih mơngŏ, dan hơdai mơ̆ng ya anăn pih mla. Musanna. Oke, wa ma ulhiqa bihi ni. Ha, wa ma ulhiqa bihi. Bihi hi nam lain anăn. Nam musanna ini wa ma ulhiqa bihi, ini wa ma ulhiqa bil musanna. Atau wa ma humila ala musanna. Atau mơ̆ng či iâu lĕ mulhaq bil musanna anăn senang păng sebab istilah anăn tơ iâu lu. Ni iâu lĕ wa ma, wa ulhiqa bihi ni mulhaq bihi ni bi musanna ya ni. Oke, dôm kalimah, pă kalimah mơ̆n. Isnan, ti sa isnan, ti dua wasnatan. Sintan ni lughah mơ̆n, lughah mai mơ̆ng isnatan mơ̆n. Makna ñu lughah Hijaz, ahli Hijaz kơ iâu isnatan. Kơmai dua gang anăn nah. Yua lĕ lughah Bani Tamim mơ̆ kơ iâu lĕ sintan. Hadhihi sintan, hatani sintan. Pô lughah Bani Tamim, yua lĕ kabilah Hijaz mơ̆ kơ iâu lĕ hatani isnatan. Anăn či iâu lĕ tŭ ni, ni dah hasam kơ lughah mơ̆n anăn. Jing wa ma mulhaq bi musanna anăn kơ nưng isnan, wasnatan, wa sintan mutlaqa. Oke, cuba cap wa kila wa kilta bi syarti idafatihima ila dhamir. Nahwu ja'ani kilahuma wa kiltahuma wa ra'aitu kilaihima wa kiltaihima wa marartu bi kilaihima wa kiltaihima. Jing maksud anăn iâu lĕ mulhaq bi musanna anăn, isnan, wasnatan, sintan, mutlaqa. Mutlaqa bi ni makna ñu biduni syurut. Hu čang syarat kơ ôh. Mutlaq haki makna mutlaq. Diddu mutlaq anăn haki mutlaq anăn. Gao ñu makna haki. Ha, lah, gao ñu anăn muqayyad ya kơ. Ha, muqayyad ni, lĕ khan ni. Kơ ñu anăn. Tapi maksud bi mutlak mơ̆ng anei yơh lĕ kơ khan lĕ mulhaq bi musanna anăn. Ti sa ñu kalimah isnan, isnatan. Pluh Bani Tamim kơ lĕ sintan. Sintan. Mutlaqa biduni syart. Maknanya ñu anei mulhaq bi jama', bi musanna biduni syart. Hŏ čiăng syarat kơ ôh. Ƀuh hĕ? Dê ƀai čiăng bi kơ čiăng thâo păng anăn. Wa qila, wa qilta, wa bi syarti, ƀuh hĕ? Maknanya pă kalimah. Kalimah dua kalimah anei, anei lĕ sintan hŏng wasnatan hŏng sa anei wĕ. Wa anei dua kalimah isnan hŏng wasnatan anei, mutlaqa hŏ čiăng syarat ôh, mulhaq bi musanna čiăng syarat kơ ôh. Wa qila, wa qilta anei, ñu anei mulhaq bi musanna, bi syarti, ƀuh hĕ, idafatihima, syarat idafat tŏng dua ñu anei. Qila hŏng qilta anei ila dhamir. Ƀuh hĕ? Nahwu ja'ani qilahuma, ƀuh hĕ, idafah qilahuma nao mơ̆ng dhamir kơ. Wa qiltahuma ƀuh nao mơ̆ng dhamir kơ. Ra'aitu qilaihima dhamir, ƀuh hĕ? Wa qiltaihima dhamir. Wa marartu bi qilaihima wa qiltaihima dhamir. Tapi jơni čiăng dhamir ôh. Ôh, thâo jơlan kơ anei anăn ja'a. Anei lĕ jơlan ja'a anei. Ja'a isnan. Ôh, thâo ja'a isnan. Ja'a isnan. I'rab ñu lĕ kơ fa'ilun marfu'un wa alamat raf'ihi alif niyabah anit dhammah li'annahu mulhaq bi musanna. Ƀuh biduni syart kơ, hŏ čiăng idafat nao mơ̆ng dhamir ôh biă kơ. Hŏ čiăng ôh anei. Tapi jơni wĕ, anei bi syarti idafatihima ila dhamir. Ƀuh hĕ? Anei anei. Ja'a qilahuma ƀuh dhamir dê. Tapi jơni hŏ anei, isnan anei, čiăng dhamir anei. Isnatan kơ anei, sintan anei, biduni syart. Lĕ ƀă, bơni ƀă tun tun lĕ ƀă tŭ khan lĕ anei. Biduni syart, maksud. Maknanya isnan, isnatan anei, mulhaq bi musanna biduni syart. Čiăng syarat kơ ôh. Tapi qila ƀă, ti dua ñu qila. Anei qila, qilta, syarat ñu kơ idafatihima ila dhamir. Yua kơ ja'a qilahuma. I'rab qilahuma, i'rab lĕ ƀă? Qilahuma. Qila hŏ yơh huma anei, anăn ta či khĭn maksud bi anei, qila i'rab lĕ ƀă? Anei ja'a thâo lĕ. Fa'il yơh, hơdai ja'a thâo lĕ fa'il yơh. Idza ja'a nasrul, nasru, oke. Fa'ilun marfu'. Wa alamat raf'ihi. Wa alamat raf'ihi. Alif, alif. I'rab yơh musanna anei kơ mulhaq anei. Ha, ha. Lŏ anei? Li'annahu bi musanna anăn yơh. Ƀuh hĕ? Tapi syarat ñu idafat nao dhamir hă anei. Ya, jơlah idafat nao bi dhamir ôh, gơ̆ ñu kơ gai gai. Sĭt kơ hukum ñu dŏ kala ƀuh hĕ, idza udifa ila zahir, hukum ñu gai. Ƀuh hĕ? Jơ̆ng ja'a anei qilahuma, qila anei fa'ilun marfu' wa alamat raf'ihi al alif. Niyabah anit dhammah li'annahu mulhaq bi musanna. Qiltahuma kơ yua kơ gai. Ma ataf nao ti marfu', marfu' yơh. Ƀuh hĕ? Marfu', qilta anei marfu' wa alamat raf'ihi alif. Niyabah anit dhammah li'annahu mulhaq bi musanna. Ra'aitu qilaihima. Maf'ulun bihi, kơ yua lĕ hơdai ra'aitu anei maf'ul bihi yơh. Maf'ulun bihi mansub wa alamat nasbihi ya. Kơ gai. Niyabah anil fathah. Li'annahu mulhaq bi musanna. Wa qiltaihima, anei ma'tuf nao tơngŏ. Mansub, mansub yơh, ma'tuf alal mansub, mansub yơh. Mansub wa alamat nasbihi ya. Niyabah an fathah. Li'annahu mulhaq. Marartu anei bi qilaihima anei majrur bi ba. Wa alamat jarrihi ya. Niyabah anil kasrah li'annahu. Oke. Qilaihima ma'tuf ala majrur, majrur. Wa alamat jarrihi ya, niyabah anil kasrah. Niyabah anil kasrah li'annahu mulhaq. Mumtaz, oke. Hơbôh tap anei tŏ i'rab lu, tap anei, anăn tap anei tap i'rab yơh. Tui ƀai matan ăt jumlah, tui tơmơi i'rab ôh. Bôh ƀai tap anei klă bôh tui i'rab yơh. Kiăng ƀai tơlam sĭt ñu tui mĕ. Kơ yua anei, anei, anei. Kơ ñan ti klă tui ƀai yơh fa'il maf'ul anei. Ñu srăng ƀai yơh. Anăn tap ti klă ñu kĭ ƀai anei mơ̆n, ñu ƀai anei gai mơ̆n. Hŏ kar ôh ja'a. Isnan, isnan i'rab jing kơ tơm ya ya kơ. Sebab kơñan ti dua ni, ni, ni. Năn kơñan ti dua ni čăp kơ i'rab ñu găm. Čăp ñu găm i'rab ni. Kơñan klâo, tơm ya gơ̆ng i'rab kơ, tap ñu ya gơ̆ng ni kơ. Kơñan hasa, hasa ñu. Ni ƀu kơ hukum kani, kani nă, kila kinta nă idafah nă mơ̆ng damir nă nă. Kilahuma, kiltahuma ƀu kơ. Kani nă nă. Ni wă hukum, hukmu kila wa kilta idza udifa ila zahir. Kani nă hukum kila wa kilta idza udifa ila damir. Ha. Hai ƀiă nă hukum ñu kila kilta, hai ƀiă nă ñu idafah nă mơ̆ng damir, nă nă iâu lĕ mulhaq bi musanna. Hai ƀiă nă ñu idafah nă zahir yơh, tơ iâu mulhaq bi musanna yơh. Ñu mta dua tu ni ti nă nă sơnăng păng. Hai ƀiă nă ñu idafah nă musanna, nă damir, iâu lĕ mulhaq bi musanna. Ƀuh kani, pah iâu kani ni, ni kila kita ni. Ha, kila wa kilta ni. Ñu ni mulhaq bi musanna, iâu kơ, bi sat ti hăng syarat lĕ idafah nă mơ̆ng damir. Ôkê. Nahwu ja'ani kilahuma wa kiltahuma wa ra'aitu kilaihima wa kiltaihima wa marartu bi kilaihima wa kiltaihima. Ni hukum kila wa kilta idza udifa ila zahir. Hukum ñu ya bawa. Ñu tơ jing mulhaq bi musanna ya ni. Ôkê. Fa in udifa ni, udifa ni kơ alif musanna, nă mơ̆ng kila kilta ni ya ni. Fa in udifa ya lĕ yang idafat kila hăng kilta ni ila zahir. Kana, musanna kơ ni, kana ni kơ ni kila hăng kilta ni. Bil alif fil ahwal as-salasa. Fil ahwal salasa, maksud salasa ni raf'an, nasban, jarran ya ni. Bil alif, tapi bil alif tong bi. Wa kana i'rabuhuma, i'rab ngai bawa, ya lĕ ñu idafat nă mơ̆ng zahir, ya lĕ kila hăng kilta, ñu idafat nă mơ̆ng zahir, i'rab ñu bawa, kana i'rabuhuma, ya ni. Bi harakatin muqaddarah fi tilkal alif. Ôkê. Nahwu ja'ani kila ar-rajulaini wa kilta al-mar'ataini. Ôkê. Ja'ani. Ja'ani kila, ƀuh kơ idafat nă mơ̆ng isim zahir, rajulaini. Ôkê, kilahuma, ôh nă, kani huma nă. Ni kilta al-mar'atain, ƀuh zahir. Ni. Kila ar-rajulain zahir ni. Kilta al-mar'atain zahir ni. Kila ar-rajulain zahir ni. Al-mar'atain zahir ni. Hukum ñu ngai bawa. Ƀuh kani yu'rab, i'rabu bi harakatin muqaddarah fi tilkal alif ni ni. I'rab ti ngŏ alif ni ni. Alif ni, alif ni ni. Kila ni, alif ni ni. Ni kila hŏ ni ni. Ya lĕ kilta wă ni alif ni ni. I'rab bil alif. Tơbiă ƀuh ya ni ni. Ni tơbiă ƀuh ya ni. Kơ iâu nă mă wa, klâo ƀuh i'rab takdiri nă. Ha kơ ta'zur, siqal, harakah munasabah ta kơ tơbiă matan al-Ajurumiyah nă. Ha, ƀuh bai, tăm ni kơ đŏ bai ƀuh ya kơ gơ̆ng ni ni. I'rab alif lĕ ya bơ, ya lĕ jĕ lĕ ja'a, kila ar-rajulain, kila i'rab jing bơ ni. Fa'il ya, ni thâo lĕ fa'il ya. Tapi mungkin lĕ ta i'rab bơ ni. Oh. Fa'il ya, hơdai ja'a ni. Hŏ kơ rajulain ni mơ̆ng mudhaf năn. Kila ni, kila ni, kila ni. Ha, fa'ilun marfu' bil alif. Kâo. Ha, ha. Fa'ilun. Oh, ka ya, oh, niyabah. Muqaddarah. Ha, muqaddarah. Lĕ ñu i'rab ñu bih nă, i'rab ñu sempurna nă. Fa'ilun. Fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi al-alif. Ha, dhammah muqaddarah, alif lĕ hŭm ni kơ. Ñu tơ jing mulhaq bi musanna ya. Ñu tơ jing musanna ya, ƀuh tơlơi. Ni, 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 i'rab bi harakat muqaddarah ni, ni. Fi tilkal ahwal ni. Tơbiă tlâo ni, sĭt kơ, hŏ, pah ma ñu, ñu kơ kani ni. Ni pah ma lŏ iâu ten ôm kani ni, ni, iâu ni, ni, iâu pi ni sĭt ni. Ni ƀuh kơ. Fa in udifa kila kilta ila zahir. Kana kila kilta nă bil alif ni. Fil ahwal as-salasa. Rafu' kơ alif gai. Nasab kơ alif gai. Jar kơ alif gai. Ƀuh kơ? Mi ahwal salasa ni raf'an, nasban, jarran ni. Wa kana i'rabuhuma, ha, bơ ƀuh kơ. Bi harakatin muqaddarah ƀuh kơ. Tơ hŭn niyabah mlai ni. Bi harakatin muqaddarah fi tilkal alif ƀuh kơ. Ja'ani. Kila, ha, ja'ani kila. Ni. Kila fa'ilun marfu'un wa alamah raf'ihi dhammah muqaddarah alal alif. Mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Tơbiă ƀuh ya ni. Lĕ yơ̆ murajaah matan Al-Ajurumiyah pă čơƀaih pluh tơ̆ mơ̆ tap ti tua sơnăng mơ̆ yơ̆ kâo. Ƀu ulama lĕ ñu, ulama tơ wasiat hă kai yua kông kông lĕ ƀai hă tap lĕ. Čơƀaih tap kơ mơ̆ tap. Sơnăng. Gơ̆ng kông kông mơ̆n ƀu lĕ gơ̆ng kông kông mơ̆n. Jing nê nan sa ti tua ra'aitu kila. Hă, ataupun kilta yơ̆ kâo gai. Ñu ma'tuf nao ti ngŏ. Marfu', marfu' yơ̆. Wa alamat raf'ihi dhammah muqaddarah nih alal alif nih. Nih betul alif nih. Muqaddarah alal alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Ra'aitu kila maf'ulun bihi mansub wa alamat nasbihi. Oke. Fathah muqaddarah no, fathah muqaddarah alal alif nih, nih. Mansub maf'ul nih, kila, ra'aitu kila nih. Maf'ulun bihi mansub wa alamat nasbihi fathah muqaddarah alal alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Nih i'rab kilta nih yua kâo gai. Nih ñu ma'tuf ala mansub, mansub. Wa alamat nasbihi fathah muqaddarah alal alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Marartu bi kila yơ̆. Kila. I'rab kila sa yơ̆, bi kila nih majrur bi ila. Majrur bi ba. Bi ba. Alamat jarrihi al alif. Al-jar muqaddarah. Kasrah, jar. Kasrah muqaddarah. Muqaddarah alal alif. Mana'a. Mana'a min zuhuriha al-ta'azzur. Oke. Majrur, kila majrur bi ba wa alamat jarrihi, oke, kaninan. Kasrah muqaddarah alal alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Oke. Oke, i'rab jamak muzakkar salim wa ma ulhiqa bihi nih. Nah, nih kơpai pluh pia kơ nih nih. Wa amma, ti sa yơ̆ nah, ti sa ñu kơ, kơ nih ti sa musanna yơ̆. Ti tua, ila i'rab bil huruf kơ nih ti sa. Haki ti sa kơ nih nah. Musanna, oke? Ti sa musanna yơ̆ nah. Ti tua nih. I'rab jamak muzakkar salim wa ma ulhiqa bihi nih. Ti tua. Pă ti ta kơ nih nah. Al mu'rabat bil huruf nah pă biă kơ. Ƀuh nih wallazi yu'rab bil huruf arba'a anwa'. Al musanna. Ti sa, ƀuh kơ, fa ammal musanna. Ti tua ñu kơ jamak muzakkar salim. Ti tua yơ̆ nih. Wa amma jam'ul muzakkar salim fa yurfa' bil waw wa yunsab wa yujar bil ya al maqsur. Al maqsur kơ, al maqsur ma qablaha, al maftuh ma ba'daha. Jing misal kơ, ti sa musanna. Ti tua jamak muzakkar salim. Jamak muzakkar salim. Yua kơ yurfa' bil waw. Yua kơ jaa al muslimun. Ra'aitu al muslimin. Nazartu ilal muslimina. Oke, nih, oke nih, nih lah nih. Fa yurfa' hukum yơ̆ nih, hukum jamak muzakkar salim. Haki hukum jamak muzakkar salim. Yurfa' bil waw, wa yunsab, wa yujar bil ya. Al maqsur ma qablaha, al maftuh ma ba'daha nih. Fa yurfa' bil waw. Jaa al muslimun nih. Nih, yurfa' bil waw nih. Fa'il marfu' wa alamat raf'ihi waw. Niyabah anid dhammah li'annahu jamak muzakkar salim. Nih, ra'aitu al muslimina. Oke, maftuh ma qablaha, maqsur ma qablaha, maftuh ma ba'daha. Maqsur ma qablaha, maftuh ma ba'daha. Maknanya tơlong ya bih mlah, dai ya bih pă. Nah, nih kông lĕ nih. Yurfa' bil waw nih. Wa yunsab nih. Wa yujar nih, yunsab nih ra'aitu nih. Wa yujar nih bil ya. Oke. Nah, čơƀaih mơ̆n nih. Čơƀaih mơ̆n insyaallah. Oke. Wa ulhiqa bihi, wa ulhiqa bihi nih, nih. Haki wa ulhiqa bihi, wa humila alaihi. Mulhaq bihi nah mơ̆ng lai. Jamak muzakkar salim yơ̆ nih, jamak al muzakkar as salim. Tum mơ̆n ti sa ñu kơ ulu. Ti tua alamun. Ti klâo isyrun. Isyrun wa ma ba'dahu, ba'dahu ba'da isyrun minal uqud ila tis'in. Haki uqud nih mana, uqud mana kơ, uqud nih jamak. Mufrad ñu nih aqdun nih. Aqdun nih čăm iâu 10. 20, 30, 40, kơtŏng. 50, 60, 70, 80, 90. Ni, ni, ni. Ƀuh kơ, wa isyrun wa ma ba'dahu ni ila tis'in, ƀuh kơ, ni, ni. Jing uqud na jơmŏ, jơmŏ mufrad aqdun, aqdun ni jing lĕ kơtŏng 10 ya ni. Čăm lĕ kơtŏng 10. Kơtŏng 10. Ha, kơtŏng 10. Isyrun, salasun, arbaun, khamsun, sittun, sab'un, samanun, tis'un. Ƀuh kơ, wa ma ba'dahu. Jing ti sa ulu, ti dua alamun, ti klâo isyrun, ti pă aradun, ti lima sinun, wa babuhu, ti năm ahlun, ti tơjuh illiyun. Tơkĭ ñu lu jing hơget, lu jing mulhaq bi musanna hăng mulhaq bi jama' muzakkar, muannas salim. Ni. Nah, wa ma ulhiqa bihi ni mulhaq bi jama' muzakkar salim ñu ni. Ni, ni. Okey. Okey, ni mulhaq bi jama' muzakkar salim. Ti sa ulu. Ulu. Pernah ulu. Nah, ti sa ulu. Taliyah, ulu, alamun, isyrun, wa ma ba'dahu minal uqud ila tis'in, wa aradun, wa sinun, wa babuhu, wa babu sinun ni ya. Sĭt kơ dia akan syarah, wa ahlun, wa illiyun. Okey, ti sa ulu ni ni. Ia lĕ mulhaq, hă ia mulhaq ni. Ti ia lĕ mulhaq hŏng musanna, ñu anăn hukum i'rab yua kơ musanna, tơdah ñu gơnăp syarat musanna, yua lĕ khan hai tơlâo. Ti lĕ musanna, muslim, muslim ni musanna ni. Ha, muslim ni mufrad ya kơ? Bloh jama' musanna ya kơ musliman. Isnan ni musanna ya kơ? Isnatan ni musanna, mulhaq ya kơ? Ya kơ jing mulhaq. Kơ yua lĕ ñu mufrad ôh, musliman ni dua. Mufrad ñu ha sa ni muslim ni. Ti ni isnan ni kơ dua, muzakkar, sơngăp lơkai, ni kơ dua kơ. Ƀuh mufrad ñu kơ, lĕ isnun jing kơ. Ni lĕ isnatun jing kơ. Jing ôh ñu mufrad ôh, ni ia mulhaq ni ni. I'rab ñu yua kơ musanna, tapi ñu gơnăp syarat musanna ôh. Anăn ia mulhaq, makna mulhaq, bahasa mulhaq ia găm. Pơgăm hŏng hukum, hukum i'rab ñu găm pơgăm hŏng musanna. Bằng thêm kơ? Ha, ƀuh lĕ mulhaq hŏng kơ jama' muannas salim kơ ulatu biă kơ. Tơkai kham kơ ni lĕ muslimat, muslimah, mufrad. Jama' ñu kơ muslimatun, ƀuh kơ. Ñu mda jama' ni. Ñu mda mufrad ñu muslimah biă kơ. Ulatu ni jama' klâo ni. Bloh mufrad ñu mlei hŏ. Hŏ mufrad hŏ. La wahid lahu min lafzihi. Găp lĕ. Hŏ, hŏ. Oleh anăn ni ia mulhaq ya ni. Čơkŏn jơni kơ anăn ni ulu ni. Či ia, ti ba ni untuk ti yol gơ̆ng jama'. Ha, mulhaq bi muzakkar salim ni ni. Ni ti ba mulhaq. Al mulhaq bi jam'i al muzakkar as salim. Yua kơ jing ia mulhaq kơ. Ulu ni ti sa ñu, ulu ni. Yua kơ jing ia ulu. Kơ yua lĕ ñu gơnăp syarat ôh. Ti sa ñu ma laisa lahu, ti sa ñu, či lĕ ti sa ñu, ma laisa lahu wahid min lafzihi. Ma laisa lahu wahid min lafzihi. Ni, ni. Lafzihi. Ha. Ti sa ñu, ia lĕ mulhaq bi jama' muannas salim, ti sa ñu, ñu hŏ mufrad ôh. Ti sa. Ti dua, ma lahu mufrad kah, ma lahu mufrad. Ni, ñu hŏ mufrad ya ni, ma lahu mufrad. Lakinnahu lam yastawfi asy-syurut. Ma la yastawfi syurutul jama'. Syurutul jama' al-muzakkar as-salim. Ni, ni ia ta'rif mulhaq bi jama' muzakkar salim ni. Ti sa ñu ma laisa lahu wahid min lafzihi. Ƀuh kalimah hlei kơ dih, ñu mufrad ôh. Thâo lĕ mulhaq ya anăn, isyrun. Mufrad hŏ mlei. Isyrun. Jing ôh, asyarah 10 mơ̆n. Salasun, mufrad ñu mlei. Hŏ mlei. Arbaun ƀuh mufrad ñu kơ. Anăn iêu kơ, iêu mulhaq ya anăn. Anei ƀuh kơ anei, 20 anei hŏ mufrad ôh anei. 20 hŏ mufrad ôh, 30 hŏ mufrad ôh, 40 hŏ mufrad ôh, 50 hŏ mufrad ôh, 60 hŏ mufrad ôh, 70 hŏ mufrad ôh, 80 hŏ mufrad ôh, ƀiădah 90 hŏ mufrad ôh. Anăn anei iêu lĕ mulhaq bi jama muzakkar salim anăn. Iêu ti thâo păng anăn. Hơkĕ ma laisa lahu wahid min lafzihi anei anei. Tơl anei. Čơƀai mơ̆n anăn. Ti dua, ma lahu mufrad, lakinnahum lam yastawfi shurut jam'il muzakkar salim. Ñu anei hŏ mufrad biă, tapi ñu knăp sarat kơ gai ôh. Yua kơ kalimah, tơlâo lĕ mơ̆ng đưm yua kơ kalimah sinun. Ardun anei. Snăn. Ardun anei, mufrad ñu kơ. Ardun biă kơ. Ya, ya. Sinun, mufrad ñu kơ. Sanah. Sanatun sinun. Ahlun. Hơkĕ mufrad ñu, inna lillahi ahlin minan nar anăn. Ahlun mufrad ñu. Hơkĕ. Ahlun. Ƀuh kơ? Hŏ mufrad. Ñu čŏng čơkăt jơngŏ anăn anăn. Ha. Illiyun. Mufrad ñu. Illi. Ha. Illiyun. Mufrad. Illiyun jama. Ha, mufrad ñu illiyun. Ya. Illiyun lăm Quran anăn. Mufrad ñu. Illiyu. Ƀuh kơ ñu anei hŏ. Ƀuh ti khăng kơ anei kơ, ma laisa lahu wahid min lafzihi. Ñu mufrad yua kơ 20. Ñu mufrad ôh. 30 ƀiădah 90 ñu. Ti dua anei ma lahu mufrad, lakinnahum lam yastawfi shurut jama muzakkar salim. Ñu anei hŏ mufrad biă, tapi ñu knăp sarat ôh. Ardun jama, mufrad ñu hŏ, ardun ƀuh kơ. Tơl anei. Ñu knăp ôh. Kyua lĕ khĭn ngă jama muzakkar salim anei ƀiădah muzakkar hai, akal hai. Hŏ akal kơ. Ƀuh ti lĕ muslimun anei. Hŏ akal biă kơ. Muhammad, Muhammadun hŏ akal kơ. Khalid, Khalidun hŏ akal biă kơ. Hŏ kơ. Hŏ kơ ngă jing. Hŏ akal ôh ngă jing ôh, mnư̆ mơ̆ sarat. Čiăng či pă jama kơ ñu mda sarat ngă jama muzakkar salim hŏ sarat kơ ngă jing. Yua kơ masjidun ngă jama muzakkar salim ƀuh jing. Yua kơ. Lĕ ngă masjidun ƀuh jing. Madrasah lĕ madrasatun ƀuh jing. Jing anei ñu hŏ ardun anei, ñu hŏ jama. Tapi ñu knăp sarat gai ôh anăn anei, ñu anei ti sa lĕ hŏ akal ôh. Hŏ ƀu kĭn ataupun ñu hŏ kĭn alam ôh. Hŏ kĭn isim alam ôh ya, pluh anăn hŏ kĭn sifah ôh gơ̆. Pluh hŏ akal ôh gơ̆, tơ lu sarat ôh. Kyua lĕ sarat ngă muzakkar salim anei, ay yakun alaman li muzakkarin aqilin khaliyan min ta at-ta'nis, khalin min tarkib al-mazji. Tơ mda sarat ñu gơ̆, tơ lu sarat, tapi khĭn lĕ lăng khăn bi anei kyua ardun hŏ akal ôh, đơ anăn snăn păng ya. Ñu hŏ mufrad biă. Lĕ ngă kŏng knăp sarat anei. Muhammadun anei. Ƀuh kơ? Muzakkar kơ? Muhammad muzakkar kơ? Zainab ngă jing ôh. Kĭn muzakkar ôh. Zainab ñu lĕ jama ñu ƀuh Zainab. Zainabun ƀuh jing. Jing ôh, kyua kơ kĭn muzakkar ôh. Păng tơl kơ? Ƀuh ñu jama muzakkar salim anăn. Ha, lơkai. Muhammad lơkai kơ, muzakkar kơ? Akal kơ? Ƀuh kơ? Alam kơ? Alam biă kơ? Khali min ta kơ? Ya lĕ ta ngă jing yua kơ hamzah, Talhah kơ anei ngă jing ôh anei. Khali min ta kơ? Ta anei. Hŏ ta kơ? Biă kơ? Khali min kơ, min tarkib mazji yua kơ Sibawaih anei. Waih dôk kơ jŭng jŭng anei. Yua kơ Sibawaih anei. Anei, yua waih dôk kơ jŭng, hai waih dôk kơ jŭng ngă jing ôh ya. Khali, yua lĕ khali min tarkib mazji anei anei. Tơl kơ? Tơ sarat kơ lu kơ, tơl khăn khăn nưm kơ anăn lah ñu lu weng tơ. Tơ săm khăn ñu lĕ, khăn thâo bi anei tơ khăn khăn lĕ. Ñu anei hŏ mufrad biă. Ardun ñu hŏ mufrad biă, tapi ñu hŏ knăp sarat ôh mĭn. Ñu ma lahu mufrad ya, lakin lam yastawfi shurut jama muzakkar salim ƀuh kơ. Jing, ñu anei iêu mulhaq ya anei. Kơ ñu knăp sarat ôh ƀuh ti tơ khăn kơ anei, hŏ knăp sarat ôh iêu mulhaq ya. Sinun. Mufrad ñu hŏ sanah. Tapi ñu hŏ kơ, ñu hŏ akal kơ. Hŏ ôh, jing ôh. Kĭn alam ôh kơ. Ahlun, hŏ mufrad biă, tapi ñu isim jinsi mĭn, hŏ kĭn isim alam ôh. Lŏ kĕn sifah ngă jing ôh. Illiyun, isim li a'lal jannah. Ƀuh fi illiyin anăn. Innal abrara lafi illiyin, lebih kông phŏt phŏt glông tŏ lăm surga. Ñu hŏ akal mlei, ngăn lebih anăn. Ƀuh kĕ? Jing ôh. Anăn ia mulhaq anei. Tŏng pih anei, ia mulhaq anei. Wa sinu wa babuhu, bai mha bang gai, wa ulhiqa bihi bi jama' muzakkar salim, ti sa kalimah ulu. I'rab yau jama' muzakkar salim yơh. Tapi jing khan lĕ li annahu mulhaq bi jama' muzakkar salim. Wa alamun. Alam anei mufrad kơ hŏ gai. Anei alam mufrad. Tapi ñu hŏ kĕn isim kơ, ñu jinsi mơ̆n. Hŏ kĕn alam, hŏ kĕn sifah ôh. Ñu mufrad ñu alamun. Tapi ñu hŏ kĕn sifah, hŏ kĕn alam ôh gai. Jing isrun wa ma ba'dahu. Wa sinun wa babuhu. Ha kơ babu sinun anăn. Anei bi anei ñu na sĭt bi anei. Bi babu sinun anăn. Wa babu sinun, anei. Sinun anăn mufrad ñu, lač kơ anei sinun anăn. Mufrad sinun anăn kơ. Sinun. Mufraduhu sanah. Mufraduhu sanah. Anei sanatun anei. Iâu lač wa babuhu, wa babu sinun anăn. Lĕ ta'rif ñu lač, ta'rif ñu ulama ta'rif anei, lĕ gak bi lač anei. Čang kơ čang gak bloh kơ. Sanah. Sinun anei mufrad ñu sanah. Păng tơ̆ anei? Sinun či mufrad sanah. Bloh nao, aslu sanah anăn, asluha. Aslu sanah anăn. Sanawun, sanawun. Au khilaf ulama, au sanahun. Sanahun. Asluha anăn. Anei sanah anei ta anei. Asal ñu waw ataupun ta mơ̆n. Yua kơ ƀu thâo lĕ anăn anăn. Bidaliliha anei, bidaliliha. Bidalili jam'iha, ha, bidalili jam'iha. Ƀu thâo lĕ ñu mang mơ̆ng sanawun sanahun anăn. Bidalili jam'iha. Ala, ôkê kơ, sok. Ala sanawat. Au sanahat. Sanahat anei. Ƀuh kơ hơbĭn lĕ sanah, hơbĭn lĕ ngă jama', tơlŏp waw wê ñu. Kơ yua kơ asal ñu. Păng tơ̆ anei, ƀuh bi anei thâo lĕ asal ñu waw anei. Ƀu thâo lĕ sanah anei asal ñu waw, kơ yua lĕ ôh sanawat. Păng tơ̆ anei, anei sanawat anei. Ataupun asal ñu ha, khilaf ulama, sanahat. Oleh thâo lĕ sanah anei, asal ñu anăn, anei, bi anei, anei ta anei, ñu mai mơ̆ng waw anei. Ƀu thâo lĕ mai mơ̆ng waw, či ia jama' ñu. Ƀu thâo lĕ mai ha, thâo ia jama' ñu. Sanawat, sanahat. Tơ̆ anei? Jing wa bab sinin anăn maksud ñu lĕ ha kơ kullu lĕ ngă anăn wa babuhu, wa babu sinin anăn, wa babuhu, wa babu sinin anăn. Kullu ismin huzifat lamuha, huzifat lamuha, wa uwidat anha ta al-marbutah. Ôkê. Lam uwidat anha ta marbutah. Jing ia anei, ia ta'rif ñu biă anei. Ia ta'rif, tun, ia anei. Ñu lač ƀuh lĕ kullu, ia lĕ wa babu bahuhu sinin anăn kullu ismin. Sanah anăn ismin nge. Huzifat lamuhu, anei lĕ lamuhu, ƀuh huzifat nge. Anei. Thâo ƀuh nge. Huzifat, bloh nao wa uwida kơ jơmnuih anha anei ta marbutah anei. Ha, anei kơ mlŭk mơ̆n. Kăn mlŭk. Sanah, bi anei mơ̆n, bi anei. Anei, bi anei. Kullu ismin huzifat lamuhu. Ƀuh mă lamuhu kơ. Anei, ƀuh hŏn nơ̆ng waw dih ƀuh kơ. Huzifat lamuhu anei, ia lam kalimah anei. Wa uwidat anha ta anei, uwidat lih jing ha ta anei. Ôkê, anei uwidat anei. Kăng hazaf waw, hazaf, bloh kăng slih ta wê ñu. Anei, ƀuh wa uwidat anha ta marbutah anei. Sanatun anei, ƀuh lĕ. Hơbăng kơ kullu ismin anei. Sanawun, sanahun anei, ismin. Huzifat lamuhu anei. Anei hazaf anei, waw anei klă, ataupun liu lam kalimah anei biă. Bloh nao kăng jơmnuih ta wê kơ ñu, ta marbutah wê kơ ñu. Ƀuh anei wa uwidat anha ta marbutah. Păng tơ̆ anei? Anăn anei iâu lĕ bab sinin anei anăn. Ha kơ mơnơ̆ng čang misal, sa păng yơh, čang misal. Čang misal yua kơ, ha sĭt kơ hŏ misal lăm anei kơ. Hă? Hă? Kơnô, sin anai kơng iâu ngă bai sarah kơng iâu lĕ fa kalimah. Anai, nun anai iâu ain kalimah. Waw anai iâu kơ lam kalimah. Anai. Mơ̆ng tơ anai ƀuh dih, kullu ismin huzifat lamuhu, hơkĕn lĕ huzif lam anai. Hazaf kơng huruf tŏ pi lam anai. Hơkĕn hazaf lam anai. Hơ lam anai tŏ anai. Tapi bai sarah hŏng pi lĕ iâu lĕ fa kalimah, thâo lĕ sin anai yơh. Hă pi lĕ iâu ain kalimah, thâo lĕ nun anai yơh. Sanawun, lam kalimah thâo lĕ waw anai yơh. Hă, tŏ plŏng ñu yua kơ kalimah zahaba anai. Či lĕ za anai fa kalimah. Ha anai ain kalimah. Ba anai lam kalimah. Hă, ƀơ̆ng tơ anai, kơ wazan ñu. Ƀơ̆ng tơ anai, lĕ plŏng lĕ kơ hŏ anai. Lamuhu bi maksud pi anai gôh čung anai. Plŏng tơ anai tuh waw tơ anai, tuh lam anai, tuh pô lam anai. Ôkê, tuh lam pô lĕ lĕ čơkŏl. Hă. Čơng anăn ia babuhu anai. Wa ahlun. Wa ahlun, wa illiyun. Čơng tŏng pih anai mulhaq, lĕ khan hă ƀang kơ ulu mulhaq bi jama' muzakkar salim. Yua kơ yua lĕ ñu hŏ mufrad ôh. Laisa lahu mufrad min lafzihi, ñu mufrad ôh. Alamun, ñu mufrad biă. Hă, nơ̆ng ulama lĕ ñu hŏ mufrad ôh gai. Pơm nơ̆ng ulama lĕ ñu hŏ mufrad, mufrad ñu alam. Tapi alam isim jinsi mơ̆n hơkĕn isim, hơkĕn alam ôh. Có nghĩa là yua kơ mufrad ôh. Isrun biă tis'un anai hŏ mufrad ôh. Ardun, ñu anai hŏ mufrad biă. Tapi ñu anai hŏ akal ôh. Kĕn isim alam ôh, kĕn sifat ôh. Sinun, ñu hŏ mufrad sanah. Tapi ñu anai hơkĕn kơ, hŏ. Maaf lah. Oh ya. Čơng kơ yua lĕ internet ñu keng sĭt, tơ khan hă ƀang kơ, iâu lĕ wa ulhiqa bihi, ai ulhiqa bi jama' al-muzakkar as-salim, ti sa kalimah ulu. Ia mulhaq kơ yua lĕ ñu kơnăp syarat jama' muzakkar salim ôh, alamun. Ia mulhaq kơ yua lĕ ñu hŏ kơnăp syarat ôh, isrun, iâu lĕ mulhaq kơ yua lĕ ñu kơnăp syarat jama' muzakkar salim ôh, tis'in kơ dih, ia mulhaq kơ yua lĕ ñu kơnăp syarat jama' muzakkar salim ôh, wa ardun. Mulhaq kơ yua lĕ ñu kơnăp syarat muzakkar salim ôh, wa sinun. Wa babuhu. Nah, lĕ iâu lĕ kơnăp syarat ôh, samơ̆ mơta ñu hŏ mufrad ôh, ataupun ñu hŏ kơnăp syarat kơ gai kơ gai ôh, nah, čơng tơ hŏ khan bloh kơ anai, wa babuhu anai, wa babu sinun anai, ƀuh lĕ khan kơ anai, yua kơ idoh anai. Idoh yua kalimah sanah kơ. Idoh. Idoh tŭn yua kơ sanatun kơ. Hŏ, čơng anai yua kông anai asal ñu idohun anai. Idohun, idohun. Idowun, idowun, idowun. Idowun. Hŏ, idowun anai. Anai yua ƀuh lĕ kullu ismin sulasiyyin anai. Huzifat lamuha anai, ƀuh kơ? Wa uwidat anha ta ta'nis anai. Ƀuh yua kơ anai kơ? Ta ta'nis anai. Al-marbutah. Ta marbutah. Bloh nao jama' ñu anăn idun. Idin, idun kơ hŏ, idin kơ hŏ. Idun. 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 Hŏ. Čơng čăp đơ misal ñu nah. Hŏ, misal. Misal ti sa anai. Misal sang găp kalimah ulu anai. Tui anai. Ulu anai, misal wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ah ay yu'tu ulil qurba anai. Ulu anai, ƀuh anai, anai ƀuh ulu kơ. Misal sang ulu anai. Fa'ilun ñu i'rab fa'ilun. I'rab yua jama' muzakkar salim. Fa'ilun marfu'un. Waw. Li'annahu. Ƀuh yua găp. I'rab yua găp anai yơh. Kơnơ̆ng khan anai mulhaq nahwu yơh. Čơng ulu fa'ilun marfu'un wa alamat raf'ihi dhammah, wa alamat raf'ihi waw niyabah anid dhammah li'annahu mulhaq Bi jama' al-muzakkar as-salim. Okey. Ay yu'tu uli. Ha, uli bi i'rab ñu ke. Ha, uli. Maf'ul bihi. Maf'ul bihi mansub. Wa alamat nasbihi. Yau jama' muzakkar salim ni. Ya, ni ni. Niyabah an fathah li'annahu mulhaq bi jama' muzakkar salim. Okey, mumtaz. Ti nan ñu tŏ bi mansub, ni ñu tŏ bi majrur ini. Inna fi dzalika la dzikra li ulil albab. Jing uli ni majrur bi lam. Wa alamat jarrihi ya. Niyabah anil kasrah li'annahu mulhaq bi jam'i al-muzakkar as-salim. Ni, misal untuk al-alamin ataupun al-alamun, kan in alamun. Walhamdulillahi rabbil alamin ni. Ni, mudhaf ilaih, al-alamin, mudhaf ilaih majrur. Wa alamat jarrihi, ni ni. Ya. Kika niyabah an kasrah. Li'annahu mulhaq bi jama' al-muzakkar as-salim. Wa labisu fi kahfihim salasa mi'atin sinina. Ha, sinina ni iâu lĕ badal nao mơ̆ng kalimah salasa ni, badal ni. Badal nao mansub, mansub yơh ni. Badal nao mansub, mansub. Wa alamat nasbihi kĕ ni? Ya. Kika niyabah anil fathah. Li'annahu Jing ti sa ti lĕ, misal untuk ulu bloh yơh, misal untuk kalimah alamun bloh yơh, misal untuk kalimah sinin bloh yơh, bloh misal untuk kalimah idin ni, boh idin lĕ gak mkan ini ni, lĕ gak beli lor bon ni. Allazina ja'alul Qur'ana idin. Idin ni mutafarriqan. Makna gak idin maknanya mutafarriqan, mutafarriqan ni. Čŏng čŏng kâo. Hati ñu ngă, kơ Pôl Allah tŏ khan cerita mơ̆ng kơ lĕ gang kafir ñu laĭ bơ. Gang kơ iman ñu laĭ, allazi ja'alu al-Qur'ana idin. Ñu ngă Qur'an čŏng čŏng kâo. Nưng kâo lĕ Qur'an ni sihrun, nưng kâo lĕ Qur'an ni asatirun awwalin. Ñu laĭ jenis-jenis ñu laĭ Qur'an anŭn. Jing ñu laĭ čŏng čŏng kâo, ƀôh kơ. Idin ni mutafarriqan. Ha, mơnơ̆ng kâo laĭ Qur'an ñu ni, mơnơ̆ng kâo laĭ Qur'an ñu ni. Ha. Jing idin ni kĕ ni, i'rab ñu laĭ bơ. I'rab yơh. Ja'alu al-Qur'an ni maf'ul awwal yơh ni. Idin ni maf'ul bihi sani yơh ni. Bloh nao laĭ bơ gak, wa alamat nasbihi mansub, wa alamat nasbihi. Ni, ni, ni. Ya. Niyabah anil fathah. Li'annahu mulhaq bi jama' al-muzakkar salim. Okey, mulhaq. Syaghalatna amwaluna wa ahluna. Ni, ni. Misal untuk ahlun kan ini nah. Kông ti laĭ ñu mufrad, tapi ñu kăn isim alam ôh, kăn sifah ôh ni ni. Oleh anŭn ia mulhaq. Syaghalatna amwaluna ni fa'il yơh. Bloh nao ahluna ni ma'tuf. Nao tơngŏ marfu', marfu' yơh. Bloh nao wa alamat raf'ihi al-waw. Niyabah an dhammah. Niyabah an dhammah. Li'annahu mulhaq bi, apa itu, nah? Jama' muzakkar. Mumtaz. Li'annahu mulhaq bi jama' al-muzakkar as-salim. Itu Pak ni yơh. Wa min awsati ma tut'imuna ahlikum. Bi ahlu mơ̆n ini dŏ bi rafa'. Bi ini ni, yua kâo ñu ah, tapi ñu dŏ bi kơ ni, bi nasab. Ahlikum, ahli ni kơ maf'ul bihi mansub, wa alamat nasbihi al-ya. Niyabah, ha, niyabah anil fathah, li'annahu. Pai pih tam dih, pai pih tam thâo i'rab ni. Čao ƀing ñu nah. Huna i'rab tap ti klao gơ̆ ôh, hô, tơni klao, klao. Ti klao hô i'rab ñu ni gơ̆ ôh mơ̆n. Ha. Ha, ti tua ni krưh ti ni ni. Jơlĕ lŏ sơbop lĕ ñu jengeh, jengeh ƀiă ni. Ti klao. Okey, ila ahlikum kơ kalimah ahlikum mơ̆n tapi ñu dŏ bi majrur. Ahli majrur bi ila wa alamat jarrihi ya, niyabah an kasrah li'annahu. Okey. Misal untuk illiyun kan ini nah. Innal abrara lafi illiyyin ini. Wa ma adraka ma illiyun. Oh, illiyyin. Majrur bi fi. Bi fi. Wa alamatu jarrihi ya. Niyabah anil kasrah. Li'annahu mulhaq bi jam'i muzakkar. Okey, mumtaz, mumtaz, mumtaz. Ini majrur, illiyyin majrur bi fi. Wa alamat jarrihi al-ya niyabah anil kasrah li'annahu mulhaq bi jama' al-mudzakkar as-salim. Wa ma adraka ma illiyun. Illiyun i'rab jing kĕ? Illiyun ti tuan i'rab jing kĕ? Khabar nah, khabar. Khabar marfu'. Khabar marfu' wa alamat raf'ihi waw. Niyabah anid dhammah li'annahu mulhaq bi jama' al-mudzakkar salim. Mumtaz. Insyaallah. Okey. Jing hmâo jing mtah ya jing tơ tơm nai hâu ya nah. Čang kơ insyaallah tơ bai pap phao. Sebab pap ni tŏ tah rai. Čang. Čang kơ čang ni subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.